Chepi Aphuthak. Lake alang li ke medical se ka porhe bang mati di ako hala along with a party le alang li ke claim chot ke claim ver kalidet aprang HSDC along da dolo i chon plot amasi alang li la ka study por vedet la pula amasi chini ne det lo lam bangke la ke hala 1951 a rules along ta section 78 malom pen arokom ke rule section alilo rule 178 malom pen lo ke do laha pen ha 90 rule 180 84 anta do la ke re jong si election aphan ka complain do pulote la ke complain nangji ha governor along pada ke tok do ke la sinilit pen ka summit ta dak di sialong tami pu la sini tum di sialong summit et lo la ke a case ke la ke dopo baru la leson lo eson abang ke election change chia ko ben si nilitum pulo la ke ponchat allo pen si election ka pedo la ke illegal la ke allo ten unconstitutional punan nilitum pulo ki punang ko ka ke article 243 m along da ke tok do ponchat allo ke Six schedule arlo chot kali Nagaland arlo Mizoram arlo Meghalaya arlo ta ponchat arlo ke pedo un e padak pulo angge state election commission ke lage ponchat arlo pen article 243 k pen sika pedo lage angge article 243 k la pen article 243 m la sonita part 9 along sedo part 9 constitution part 9 along Part 9 along ke la so part 9 ke kido an a section ta article ta a section kali article ta la ke six schedule arlo ke pedo un e pusada ke tok do la sini tum case file adlo a case a PIL number ta 15/2022 la ke la pen a case ta non 24 an ni turji la son taxi ha on draw high court along ta 5th schedule arlo Ponchat pen claim wrong pen a jok alang litum case claim lo la pen judgment ala po hello 5th schedule arlo ta la ponchat allo article pen bangke kam claim un e po masala dakta election da cancel del re-election da tu kok la dakta son dak taxi la ke simple alam lage article 243 m along puloti an par ke ko an sinang lang ma Tadi nama itu mangke la. Ni litung ke constitution si ke kroi ke di. Lapen ke Indian constitution si ni litung ke kroi. Lapen ke ni litung Chini lo justice atum anta chief justice bakado vesita constitution ke pipuk no ke alang litum oath taking hota nitum constitution ke right hipo busi ipu ke dihala tum ta. Lasi article 243 m hello lapen article 243 ZC pudo la long ni ta dake pudo lage election gas Assam State Election Commission ke dake claim un e pur ke tok do angel tum claim board idet ke di la pen claim board idet pota lang litum aja kong ave ke di aja kong ave lang litum army police hang un e army police ke hang ya aja kong ave la election commission ba la pen election commission ke asa in Karbiang long a border nang luchok lo tihala ke commissioner ta kali halage muni jong lo ke halage lagu busi claim un ko halage la alang li claim un de komania kangbura van da pirong da mehe bute la si lage chini lor lo la ke election ke la ni tum case le ka hailo pulo tangte election ke re election ke do tu vek po lage